Zoo siab ntau nej twb los saib kuv nyob rau ntawm HMC. Nyob ntawm kuv ib sab no yog ib tug kwv hu Nrees Xyooj tuaj Thaib teb tuaj, uas yog ib tug lead singer nyob rau ntawm pab band hu tias Hands Band. Nws kuj yog ib tug tub hu nkauj suav zoo, muaj koob muaj npe nrov nyob rau sab Thaib teb, thiab muaj fan coob leej nyob rau teb chaws Amelikas no kuj nyiam nws cov nkauj. Yog li hmo no nws tuaj nyob nrog kuv ntawm no, wb yuav sib tham me ntsis txog nws tus kheej thiab tham me ntsis txog nws lub hom phiaj tuaj teb chaws Amelikas no rau peb sawv daws. Es nej tsis txhob mus qhov twg, ib pliag nej rov qab los koom kuv Ntxawg nyob rau ntawm HMC no. Cov lus koj hais rau kuv, lub suab luag thaum wb nyob ua ke, lub ntsej muag thaum koj saib kuv, ua rau kuv no xav mus deb, xav mus ze txoj kev nkauj nraug. Peb ua tsaug rau koj lub sij hawm, peb yeej paub tias koj tuaj teb chaws no es khwv khwv koj mus ub mus no tab sis mas nim no ua tsaug koj lub sij hawm na. Ua tsaug nej thiab muab sij hawm rau kuv tuaj ntawm no thiab, tsaug ntau. Ua ntej wb yuav tham me ntsis txog rau yav tom ntej na yom, ces koj ua kwv koj tuaj deb deb tuaj thiab na yom, ces koj kuj qhia me ntsis koj tus kheej rau peb kom peb paub thiab. Nyob rau sab Thaib teb ne, koj ho nyob rau lub xeev los yog lub zos twg, lub ceev npam los amphawm cov qhov twg thiab es kom peb cov niam txiv nyob teb chaws Amelikas no lawv ho paub koj zoo thiab. Kuv lub npe tias Nrees Xyooj, Nrees Xyooj. Kuv nyob lub zos Khej Me. Khej Me yom. Tiam sis kuv mus kawm ntawv pem Tsheej Mais thiab ua hauj lwm pem Tsheej Mais. Tam sim no thiab kuv nyob Tsheej Mais. Ces nyob nram Khej Me ces cov laus lawv puav leej tseem nyob nrad, koj niam koj txiv lawv na? Tab sis pem Tsheej Mais no koj hauj lwm no koj ua yog yus mus ua yus hauj lwm los yog koj mus ua qhov es nws los rau music tej ntawd thiab? Tam sim no kuv nyob pem Tsheej Mais no ces kuv ua music teacher. Music teacher, zoo li mas. Ces nyob rau hauv koj qhia guitar los koj qhia dab tsi? Tam sim no ces kuv qhia txhua yam. Koj qhia txhua yam. Ces cov me nyuam tuaj kawm hauv ne yeej yog me nyuam Hmoob me nyuam Thaib? Muaj Hmoob muaj Thaib, muaj Amelikas muaj Kaus Lim. Zoo heev li. Muaj txhua heev neeg. Kev loj hlob tim ub ne thaum koj me ne, koj nyiam hu nkauj thiab nyiam ntaus guitar thaum tsawg xyoo los lawm? Koj qhia puas tau hais tias? Tiag tiag kuv niam tias thaum kuv yug no ces kuv twb hu nkauj los lawm. Tej mam thiab rau qhov koj muaj lam hais xwb, lam hais xwb, kuv nyiam nyiam hu nkauj los thaum yau yau. Nyiam thaum yau puas yog? Tab sis kuv nco tsis tau lawm thaum twg. Tab sis mas thaum me me ces yus yeej muaj qhov nyiam ces yeej nyiam hu. Thaum me me na loj tuaj no, kuv yeej paub tias nyob sab Thaib teb mas nav loob Thaib coob coob yom, nav loob Hmoob mas kuj tsis paub tias tom qab no koj loj tuaj saib li cas, tab sis peb phaum no ces luj yaj yog cov loob pheej nyob rau sab Thaib teb rau Hmoob yom. Koj puas muaj tej tug nav loob uas thaum yus me yus pom yus nyiam nyiam nws na, tsis hais nav loob Thaib nav loob Hmoob los? Tus thib ib kiag no mas yog Teej Tsis Lauj. Teej Tsis Lauj. Kuv paub thaum yau yau os. Tiam sis loj loj tuaj no ces kuv nyiam Bi Phil Phat. Ces lawv puav leej yog rock singer los yog rock? Bi Phil Phat no ces nws yog soul. Ces cov nkauj nyob rau hauv no ces lawv yog cov ua rau yus kom yus nyiam hais tias yus loj tuaj yus xav ua li lawv thiab. Yus xav hu kom keej keej li lawv. Ces nyob rau koj pab npe no ne, kuv saib nyob hauv YouTube mas zoo li nej cov hluas ntau xwb yom. Ua li cas nej ho los mus form tau koj pab npe thiab? Thaum ntej ces peb kuj leej ua si xwb, leej ua si mooj mooj xwb ces muaj ib zaug lawv muaj sib tw music Hmoob zaug thib ib no mas yom, ces peb thiaj li tias ces peb lam mus nrog lawv sib tw. Lam mus xwb, twb tsis tau npaj tias yog peb ua tiag tiag. Peb twb leej los npaum no lawm seb peb li fim mus laj dam twg lawm. Peb xav Txawm paub tias peb nyob qhov twg lawm, ces peb thiaj li mus nrog lawv txib tw ces peb kuj tau thib ib los. Ces peb kuj zoo thiab na. Qhov ntawd thiaj ua rau yus muaj siab tuaj ua yog. Yog, yog thiaj li peb kuj ua tau zoo kawg thiab. Ces tam sim no koj pab tub paj nrauj los pab npe ne, nej cov neeg nyob hauv tseem yog cov qub los yog nej hloov cov tshiab? Peb tseem yog cov qub thiab ntxiv. Ib co los ntxiv thiab, ntxiv ib leeg los ntxiv thiab. Ces nyob rau nej muaj tsawg tus naiv los kuv yeej paub tias koj yog tus lead singer thiab, nws puas muaj cov qub los pab? Kuv yog tus singer, ces muaj guitar ob leeg, ces muaj bass ib leeg, ces muaj drum ib leeg, ces peb tsib leeg. Nej tsib leeg yog. Ces guitar no koj ntaus thiab los koj leeb ntaus xwb? Thaum thawj ces kuv leeb thiab, tiam sis tam sim no tsis leeb lawm. Tam sim no tsis leeb, tso rau cov hluas leeb, yus ua tus leeb ntaus xwb yog. Yus thiaj li ris ib lub nra xwb. Thaum yus leeb thiab hu no ces nws yuav tsis no, nws muaj ob qho focus, muaj ob lub nra li koj hais, tsis tau thiab. Thiaj li tias ntxiv ib leeg thiab, thiaj li thaum yus perform thiaj li mooj mooj. Kuv xav dhia mus ub dhia mus no, dhia mus ub dhia mus no thiab. Xav nce mus puag saum, mus puag, thiaj li ua tau. So txij thaum koj pab npe nej form los no nej ua tau tsawg xuv nkauj lawm? Tam sim no peb ua tau ob, ob xuv yom. Ces tam sim no tseem npaj xuv thib peb. Xuv thib peb yom. Ces xuv ntawd kuj xav tias thaum twg mam tawm thiab? Kuj xav, peb kuj npaj hais tias xyoo 2018. 2018 na. Ces cov nkauj yeej sau tas thiab puas? Yeej sau tas lawm. Ces tsuas yog tias tuaj teb chaws no tsis tau npaj xwb thiab yog? Rov qab mus ces ua kom tiav kiag. Zoo mas, tsis ua peb sawv daws uas xav tias cov hluas nyob teb chaws no thiab teb chaws tim ub los lawv yeej npaj saib nej thiab. Nyob rau koj cov nkauj kuv saib me ntsis nyob rau hauv nej loob uas cov suab nws txawv txawv yom. Ces ua li lawv hais, cov niam cov txiv thiab mas los yog cov hluas lawv mloog no, lawv kuj tsis paub tiam sis yog lawv mloog thaum pib txog thaum xaus no nws kuj muaj ib zaj dab neeg qhia rau sawv daws thiab yom. Ces kuv kuj mloog peb zaj thiab nws kuj zoo heev thiab. Koj piav ne cov nkauj no yog koj yog tus sau los yog nws muaj nws tus sau rau koj thiab? Yog cov nkauj no ces kuv yog tus sau. Koj yog tus sau. Cov lyrics, cov suab no ces kuv yog tus sau. Tiam sis cov music no ces peb band sib pab ua. Sib pab ua. Koj kuj yog ib tug txawj sau nkauj kawg thiab. Tau me me xwb. Nyob rau koj ob xuv nkauj ua dhau los ne, koj zaj nkauj uas koj xav tias kuv sau los kuv nyiam tshaj plaws nyob hauv kuv ob xuv nkauj, zaj yeej muaj tias yog yus sau yeej nyiam txhua zaj puas yog? Tiam sis zaj tias kuv nyiam tshaj plaws no yog zaj hu li cas? Kuj yog hais ncaj tias kuv nyiam txhua zaj, tiam sis yog nyiam tshaj no mas nws nyob ntawm sij hawm xwb. Yog tam sim no hais tsis tau tias nyiam zaj twg dua vim tias nws nyob ntawm sij hawm ntawd, sij hawm ntawd yus nyiam zaj no ces yus yuav nyiam zaj no na. Yus tseem sau zaj no ces yus yuav nyiam zaj no heev. Xav li tam sim no no ces zaj Me Npauj Npaim yog kuv nyiam tshaj plaws vim tias nyuam qhuav sau tiav thiab ua music tiav. Ces tam sim no no ces kuv nyiam zaj no. Ces zaj no yog zaj yuav nyob rau koj xuv album tuaj tshiab puas? Kuv txaus lawm, yog koj tsis xav nrog kuv nyob, txawm hlub los yeej rub koj tsis tau. Me npauj npaim, hnub no koj yuav tau ya mus ntawm koj qhov chaw uas koj ntshaw, hnub no kuv yuav tso koj mus lawm os. Cov ua dhau los no ces ua li koj hais nyob ntawm yus lub sij hawm, yog nyob ntawm sij hawm, ib pliag rov qab mus mloog no ces yus rov qab mus nyiam nyiam lawm thiab. Nyob ntawm lub sij hawm. Ok, zoo siab ntau na. Zoo siab ntau koj tham me ntsis koj tus kheej rau peb sawv daws. Nej cov nyob tom vaj tom tsev nej txhob mus qhov twg, peb mus commercial me me, peb rov qab los nrog tus kwv Dees tham me ntsis txog nws lub hom phiaj tuaj teb chaws Amelikas no seb nws yuav muaj dab tsi tuaj rau peb sawv daws thiab. Ok, zoo siab nej cov saib sawv daws uas nej rov qab los, peb rov qab nrog tus kwv Dees tham me ntsis txog ntawm nws kev tuaj teb chaws Amelikas no seb nws ho tuaj teb chaws no nws muaj dab tsi tuaj rau peb thiab yom. Tuaj teb chaws Amelikas no ne, zaum no koj tuaj no yog tuaj ua concert los yog koj tuaj li cas koj ho tuaj ntsib peb sawv daws thiab? Lus thawj no ces kuv tuaj kuv tus sister li wedding os. Kuv npaj tuaj ua sister li wedding. Ces tuaj txog Amelikas ib zaug ces kuj xav ntsib peb Hans Band cov fan fan no, kuj xav ntsib peb cov fan fan li thiaj li tau coj ib qho experience rov qab mus rau peb cov band vim tias zaum no ces kuv tuaj ib leeg xwb. Ces xav coj mus nrog peb cov band paub hais tias peb muaj fan ntau os, los muaj tsawg los tsis muaj los muaj, thiaj tau mus nrog peb cov band sib tham tias peb yuav ua li cas ntxiv thiab. Tiam sis ces thiaj li npaj ib lub concert, npaj ib lub concert thiaj tau ntsib cov fan fan. Vim tias yog kuv mus ntsib, tawm mus ntsib lawm no ces ntshe tsis txhua. Yog ces kuv thiaj li xav tias ua ib lub concert kom muaj neeg tuaj ntsib kuv no ces kuv thiaj tau coj cov no coj mus rau peb band. Zoo mas, kuv xav tias nws kuj yog ib lub tswv yim zoo rau koj. Li koj hais yog yus yuav mus ntsib ib tug zuj zus ces nws yeej coob dhau, yeej ntsib tsis tas thiab tsis tas li ntawd los cov txheeb ze kiag xwb los yus twb mus tsis txhua na. Yog ua li tuaj tim ub tuaj ces yus sij hawm nws ti ti thiab yom, tsis ntau thiab. Yog mus ib leeg ib leeg no ces noj mov tsis tau lawm. Lub tsev no los tod mus noj mov, noj tsis tau. Noj tsis tau. Ua ib qho concert tsis paub tias noj peb li xwb. Tsis paub tias nej Hmoob Thaib mas peb li cas, peb Hmoob Meskas mas peb nyiam nyiam noj. Mus lub tsev no ces tau noj ces noj ntau ntau, noj ntau ntau. Ib pliag mus txog tid nco tsis tau kuv li thiab. Yeej muaj qhov koj thiab, txog koj cov team member band tuaj txog lawv kuj, ua cas ib tug singer txawv ua luaj li lawm. Tam sim no kuv twb xav hais tias kuv hnav lub tsis no tsis tau thiab. Yog mas, nyob teb chaws no yus yeej noj qab qab ces nws li koj hais ntawd yus tuaj ces ntau ntau li, luag hu ces yus ho tsis zoo yig thiab. Ces tsau tsau los tsis noj los tsis zoo thiab ces yuav tau noj thiab. Yog zoo mas, kev tuaj teb chaws no ne, koj hais tias koj tuaj koj tus muam ua tshoob xwb yom? Es tsev neeg ne yog li ntawd nyob tim ub koj tus muam nws yuav txiv tuaj teb chaws no los yog ua li cas koj ho tuaj koj tus muam rooj tshoob, koj niam koj txiv tseem nyob tim ub los? Peb tuaj peb leeg, kuv niam thiab kuv txiv. Peb tuaj ua ke. Kuv tus muam ces nws tuaj ua hauj lwm tim no. Nws tuaj ua hauj lwm tim no ces nws kuj tau ib xyoos ntau ces nws ntsib nws tus husband, ces niag thiaj li sib yuav no ces thiaj li hu kom peb tuaj koom nws li. Ces tuaj zaum no tsis yog koj xwb, koj niam koj txiv tuaj thiab? Yog, kuv niam kuv txiv peb tuaj. Zoo siab mas, zoo siab uas nej tsev neeg kuj tuaj pom peb sawv daws tim no thiab. Koj tau coj mus qhia qhia rau cov tim ub. Ces yog ntxiv mus, kuv xav tham me ntsis txog tias concert no ne, koj ib pliag no kuv mam tham cov nim no hnub hais tias koj ua concert nyob rau qhov twg thiab cov xeev koj nyob rau qhov twg thaum yuav tag ntawd. Tab sis concert no ne, nyob hauv concert no, qhov koj xav kom cov fan tuaj saib koj no yam zoo yog dab tsi thiab koj qhia puas tau cov fan thiab? Yam li xav kom lawv tuaj pom yus thiab yus ho xav pom lawv thiab na. Koj puas muaj li ob yam? Ib no ces qhov kuv xav kom lawv tuaj no ces kuv xav kom lawv paub hais tias kuv yog tus hu nkauj wb chaw pw. Vim tias lawv paub nkauj xwb tseem tsis tau paub Ces kuj xav kom muaj neeg paub tias peb hu nkauj, kuv yog hu nkauj thiab os. Sib ntsib no ces tsis no vim tias yog tsis muaj fan fan ces tsis muaj peb cov Hands Band. Ces thaum sib ntsib thiaj li tau hu tias, koj yog Hands Band puas yog, kuv thaij duab, xav coj phooj ywg no yog. Thiaj li, kuv thiaj li, vim tias kuv, qhov kuv xav no ces kuv xav ua tsaug rau peb cov fan fan no mas uas txhawb nqa peb sawv daws no. Yog lawv tsis mloog peb cov nkauj ces peb yeej tsis muaj lawv li kam lees cai. Thiaj li xav ua tsaug thiab kom lawv paub kuv thiab. Qee leej los pom kuv los puas yog ni, puas yog ni. Lawv kuj tsis tshua kav los, lawv kuj tsis tshua kav los nrog yus tham. Txhawj txhawj, yog leej twg yog Hands Band cov fan no ces pom kuv ntsib kuv los nkag los tham tau, nkag los qhib siab lug txais tos. Yog, yog nkag los, txawm koj xav hais tias puas yog ni los yeej nkag los. Kuv xav ntsib nej sawv daws. Ces qhov tuaj zaum no ces yeej xav kom cov fan tuaj pom yus thiab, yus ho pom lawv thiab. Zoo mas. Kuv xav nug ib qho, thaum koj tuaj Thaib teb tuaj teb chaws no twb mas koj yeej tsis plan tuaj hais tias, koj yeej tsis npaj tuaj hais tias kuv tuaj kuv tuaj concert rau qhov kuv tuaj kuv tus muam xwb, tiam sis mas koj yeej muaj ib qho xav hauv siab tias kuv mus no yuav zoo li cas, thaum koj tuaj pom peb lawm no ho txawv li cas, koj puas qhia tau qhov sib txawv ntawd thiab? Thaum yuav tuaj no ces kuv xav txog kuv li sister li wedding xwb, tsis tau xav txog concert. Thiab qhov kuv xav tshaj plaws mas kuv xav tuaj ntsib hauv paus guitar, Gibson, Gibson thiab Fender na. Yog vim tias Amelikas yog tus tsim no. Qhov no yog kuv kev xav thiab. Koj mus puas tau txog lub? Tsis tau, tsis tau mus txog. Qhov kuv xav ces yog sister tas ces kuv yuav mus no, yuav mus no. Ces peb cov saib nyob tom vaj tom tsev, nej cov fan ntaus guitar na, nej ho pom tus kwv Dee no nws xav mus saib qhov ntawd, nej ho xav pab nws coj nws mus no los nws tseem nyob ntawm no tos nej thiab na. Es kuv xav tias nej cov fan nyob tom vaj tom tsev uas nej mus txog ob qho center no los lawm no los muaj dab tsi los hu tiv toj nws thiab. So, ua tsaug koj tham txog koj lub neej me ntsis thiab tham txog koj cov nkauj me ntsis rau wb. Puas muaj dab tsi thaum wb tham li no koj puas muaj dab tsi tham me ntsis rau cov fan sawv daws, caw lawv tuaj rau koj qhov concert los ua tsaug rau lawv los li cas thiab? Ua ntej wb mus, ua ntej tshaj plaws ces kuj ua tsaug Hands Band cov fan ntau ntau vim tias nej txhawb nqa peb, peb thiaj li muaj kam lees cai. Yog ua li hais puas tas, yog nej ntsib kuv no los txhob ua siab deb, txhob ua siab deb, es nkag los es thaij duab los sib tham los tau. Ua tsaug. Kuv kuj muaj, tuaj no ces kuj tsis muaj dab tsi ntau ces tsuas hu nkauj rau nej mloog xwb. Qhov ntawd yeej yog qhov lawv xav hnov thiab. Kuv tsuas ua tau hu nkauj thiab ces kuv kuj npaj ib qho concert kom peb tuaj hu nkauj ua ke, peb tuaj mloog nkauj ua ke no. Kuj thov caw nej sawv daws tuaj thiab. Thiab zaj nkauj lawv nyiam koj hu hu los los kom tuaj koj yeej yuav hu rau lawv thiab no mas. Zaj twg lawv tsis nyiam los kuv yeej yuav hu thiab. Ok, ua tsaug na, ua tsaug koj tus ua kwv uas koj muab koj lub sij hawm tuaj rau hauv HMC no thiab hauv peb Hmoob TV Network no uas yog ib lub sij hawm tseem ceeb heev rau peb thiab muaj nuj nqis rau peb. Koj tus txiaj ntsig peb yuav khaws thiab. Yog peb los tsis txog Thaib teb ces tsis ua cas, tab sis peb los txog los koj nyiam dab tsi peb pab los yam peb pab tau los peb yuav pab li peb pab tau thiab. Ua tsaug koj lub sij hawm tuaj. Nej cov nyob tom vaj tom tsev, peb nrog tus kwv Dees tham li no me ntsis, peb mus saib nws ib zaj nkauj tag no ces peb mam los xaus seb nws cov concert nws ua nyob rau qhov twg thiab qhov twg, peb mam sib ntsib ib pliag no. Yuav cia kuv nyob li no mus txog hnub twg, es koj mam li hlub kuv. tias yav tag los kuv twb hais tias kuv hlub koj, yav tag los kuv twb qhia kuv lub siab, txog hnub no los kuv yeej tseem hlub koj. Tiam sis koj twb tsis qhia hauv koj lub siab tias koj xav rau kuv no zoo li cas, cia hnub no kuv mam pab qhia rau koj. Zoo siab nej thiaj rov qab los saib kuv Ntxawg Thoj nyob rau ntawm HMC, uas hmo no kuv tau nrog tus kwv Dees tham txog nws kev tuaj teb chaws Amelikas thiab nws tus kheej me ntsis. Vam thiab cia siab tias nej cov nyob tom vaj tom tsev saib wb hmo no, nej yuav pom nws tseeb zog hauv nws cov music video thiab nws cov nkauj. Es yog nej tuaj mus saib nws nyob rau nram concert ces tej mam nej tseem pom nws tseeb tshaj qhov no thiab. Kuv los tej mam yuav mus nrad thiab. Nej cov fan uas hluas hluas nyob tom vaj tom tsev hnov nws cov nkauj na, xav kom nej mus pom nws thiab mus thaij duab nrog nws thiab. Es hmo no kuv ntsib nws los xaus li no, vam thiab cia siab tias nej yuav pom nws nyob rau hauv nws cov concert. Ntawm no kuv yog Ntxawg Thoj nyob hauv HMC.